Uliniambia umechoka kukaa nyumbani, unataka kutafuta kazi ya kufanya. Nilikubali, nilikutafutia kazi. Sasa nasikia vibaya rohoni. Mbona narudi usiku nyumbani? Nieleze nijue kwa nini. Labda umepata mwingine kazini anakuchelewesha kurudi nyumbani. Mama yo, naumia, ninalia kwa sababu narudi usiku nyumbani. Naumia na tena ninalia, mbona narudi usiku nyumbani? penzi letu limeanza haribika. Sikuoni siku hizi hatupati muda, na kuona wewe umeanza badilika. Kazi yake imeletea penzi letu shida. Vile unavaa siku hizi nashtuka, ni kama huku una mtu nafurahisha. Wanakuona kwenye gari bomba mjini, naoni